All India Radio Imphal Hmar program short wave meter 40.46 kilohertz 2185 hmanga hung insuo a nih. Vawisuna chanchinthar lawrkhawm a puongtu Mister R Sungte. Deputy Prime Minister Pu Atal Bihari Vajpayee chu thla thar khin China-in zin a tih. Dimasa le Hmar buoina chun Dimasa chun Hmarhai chu dan lo ang taka an thaw lei chun Hmarhai chun iengtin am mi hiai chungin kan inpumpel bik ding ti thu an dawn let ve thung. Tuolbung khawtlangin insukhlimna an nei lai zingin Evangelical Muangchang of Kohranhai chun hun bi taka hun an hmang ta naw leiin an lungawi naw thu mipui lai an puong. Ei thu la thu na hril dan pei chun program an zo hma chena mipui an fe dar rawn ta leiin thingpui chuong awm ṭo tiin an hril. Tuhin thla pakhatna ding Nienglawmkim Sungte-in a sak Ka thlir vel hring mi leng ti hla lo ngaitlang ei tih. Hi hla thlangtuhai Rengkai Road Churachandpur a inthawkin S N Ngurte-in ei ngai em, Parbunga um Pu Thangsoihmang lo ngai ding an thlang. New Lambulane a inthawk Linmawi Buhril-in ei ngai em, Silmata um Pu Artona Khawbung lo ngai ding an thlang. Lo ngai ei tih Ka thlir vel hring mi leng ti hla Nienglawmkim Sungte-in a sak. Ka thlir vel hring mi leng, vanglai sawl thing angin, an vawiin an ṭil zung zung si, khawlam i um aw vanglai nun. Ka um dan le ṭet, doctor hung lut thei ka ti, aw, hril ngai lo hung lut rawh. I pasal te hung ve naw maw, aw, hung ve naw. Nang te a leiin